Chyam nan, Wunpawng hpe hpang ap na matu, Chyum laika madun ngai na nngai. Yawhan laika daw kaba 1, daw kaji 1, 2. Shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hta rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai, dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai. Anhte yawng rai sa let, Karai Kasang a amyu nsang hpe hkrum ra sharawng ai hpa hpung shawng ga, ya na zawn, TKBC nawku hpung hta shangun nga ai, tsawra hkungga ai, nu wa hpunau ni hte hkrum yup lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, chyum mungga na tsun da ai, jan hpung kaw na jan shang hpung hkra, Karai Kasang a mying masai gaw shakawn shagrau hkrit nga ai law. Anhte dai ni shani shagu na ai asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe bau sin ya u ga, bau sin rit ngu ai mahkawn hte anhte asak hkrung lam hpe shawng na Karai Kasang a lata hta anhte kyu hpyi ap nawng let, mahkawn shakawn na kadaw jaw si sha wa ga. Madu Karai gaw shi hpe shakawn kungdawn, nawku daw jau ai hkrung lam hpe grai ra sharawng ai matu rai nga ai. Anhte Wunpawng myu sha ni hpe mung Karai Kasang gaw sawng la ai maka hte, yu mwi mahkrum masen myit jaw da nga ai. Anhte Aurora, Aurora ngu ai Wunpawng yu mwi mahkrum masen hte Karai Kasang hpe kabu gara anhte gawn mi alu madaw na hkam shakawn, nawku daw jau si shang sa u ga. asak jaw ya ai Madu hpe e, asak wa mahkawn hte, anhte majaw na anhte nawku daw jau let, mahkawn shakawn shang sa wa ga. Yesu Hkristu gaw anhte hkrung ai asak jaw ya lu ai matu rai nga ai. Anhte hkrung wa shagu a ntsa hta e, dai Madu a chyeju hkam la lu na, anhte langai hpe langai myit ai hkya jang ga, grau na, anhte a garu mungdan, anhte wunpawng ginra hta e, ya ten hta majan ni hkrum hkra nga ai re, anhte hkying ten karum ni hkran nga na, anhte a sai daw sai jen amyu sha ni a matu, anhte yawng a matu, anhte yawng a asak hkrung lam hta, Yesu Hkristu a mauhpa chyeju ru jaw hkrat ya u ga, anhte hten karum ni hpyi let e, Madu a man e mauhpa chyeju ru jaw ya rit, ngu ai mahkawn hte tsun shang sa ga law. La Shamarang laika, daw kaba 6, daw kaji 7. Ga ndai na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai, nta e dum nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai a tsun nga lu na rai ndai. Mahte laika, daw kaba 28, daw kaji 20. Ngai nanhte hpe hkam da mada yawng hte hpe hkan shachyi lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinghpring nga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dan wu ai. Yawhan laika, daw kaba 13, daw kaji 34. Nanhte hta da tsawra nga u, ngu nna tara ningnan ngai nanhte hpe jaw da madit ai. Ngai nanhte hpe tsawra madit ai zawn, nanhte mung sha da tsawra nga na rai nngai. Yawng a loi jahpawt rai u ga. Ya dai ni gaw, hpungjawng masat nhtoi rai nga majaw, dai KBC kaw na, dai shalai dat ai, KBC kaw na ka jang ja ai, chyum mungga hpe, hti shalai na hku re, dai ngai lata da ai gaw n re ai, KBC kaw na, lata da na, dai Sarama Nang Ya Han ngu ai Kut Hkai tingwang kaw na, Sarama ka lajang da ai mungga hpe, hti len shalai ya na hku re ai gaw. Ga baw gaw hpungjawng a sharin achyin sasana ngu rai nga ai. Ga nhpaw, sharin achyin sasana gaw nawku hpung a matu ahkyak dik ai magam lit kaba langai mi rai nga ai. Ga shaka dingsa, tara jahprang, laika daw kaba 6 daw kaji 7 hta, ga ndai na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai, nta e dum nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai a tsun nga lu na rai ndai, nga nna Israela amyu a kaji wa ni hpe Yehowa Karai Kasang hkang da ai ga kaba gaw sharin achyin na lam rai nga ai. Dai hte maren, ga shaka ningnan, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 28 daw kaji 20 hta, ngai nanhte hpe hkam da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, nga na sape ni hpe htet da ai Madu Yesu Hkristu a matsun ga kaba rai nga ai. Ndai matsun ai ga hte hkang da ai ga ni gaw, buga nawku hpung shagu gun hpai ra ai hpungjawng a sharin achyin sasana magam amu nan rai nga ai. Dai rai nna, dai ni na hpungjawng masat nhtoi, masat laban nawku hpawng kaba hta, hpungjawng a sharin achyin sasana ngu ai ga baw hte Karai a mungga hpe n-gun jawm la ga. Nambat langai, hpungjawng. Hpungjawng ngu ai gaw, kamsham ai Hkristan dinghku hpung masha yawng hpe Karai Kasang a hkrung ai mungga rai nga ai, chyoi pra ai chyum laga hpe sharin achyin ya nhtawm, hkalup makam hkringhtawng hpe len shalai ya ai hka sanggat langai mi rai nga ai. Hka sanggat n nga ai hka hpawk gaw, hpang gara nga ai ni a shara, ra nga ai shara de n shadu, n jahpring shatsup ya lu ai zawn, hpungjawng n nga ai buga hpung gaw, Karai Kasang shatsam da ai sharin achyin sasana hpe n jahkum shatsup lu ai, n galaw lu ai. Dai rai nna, hpungjawng ngu ai gaw, tinang dinghku kata kanu kawa ni hta shawng jung nga ai Hkristan makam hta kahtap jung nga ai kashu kasha ni a makam hpe wut shagrung dat ya ai shara mung rai nga ai law. Nambat lahkawng, hpungjawng a yaw shada ai lam. Hpungjawng a sharin achyin sasana a yaw shada ai lam gaw hpa rai nga ai kun? Dai ni, hpunau Buda ni mung, anhte Hkristan nawku hpung ni hpe kasi la nna, hpungjawng hpaw sharin achyin sasana hpe grak dagra rai shakut shaja gun hpai nga ai hpe mu mada lu nga ga ai. Shanhte hpungjawng hpaw ai lam hta yaw shada ai lam manga nga ai hpe mu maram lu ai. Dai yaw shada ai lam manga hta hpungjawng ma shagu gaw, nambat langai, si mani wa na, nambat lahkawng, sumnung shingdi wa na, nambat masum, chyeju hkam la lu na, nambat mali, nga mu nga mai wa na, nambat manga, kaja ram ai masha tai wa na, ngu ai lam ni rai nga ai. Myen hku tsun ga nga yang, ဓမ္မစတု ရည်ရွယ်ချက်မှာ ကကြီး ယဉ်ကျေးမယ်၊ ခ ခွေး သိမ်မွေ့မယ်၊ ဂငယ် ကုသိုလ်ရမယ်၊ ဃကြီး ကောင်းစားမယ်၊ င လူတော်လူကောင်းဖြစ်မယ် ဆိုသော အချက်ငါးချက်ဖြင့် သင်ကြားနေပါသည်။ Dai ni anhte KBC Hkristan hpaji magam dap a magam bungli masing hku nna, hpung jawng hpaw ai lam a yaw shara lam madung gaw, ma kaji kaw nna sakpung du hkra, Karai Kasang a mungga hpe azin ayang sharin achyin hkam la nna, sak hkrung lam hta Hkristan myit jasat hku sak hkrung lu na matu rai nga ai. Dai a bandung gaw, nambat langai, Yesu Hkristu hta galai shai na, nambat lahkawng, masha ningnan tai na, nambat masum, lam shagu hta galu kaba kunghpan sa wa na, ngu ai lam ni rai nga ai. Nambat masum, hpung jawng a sharin achyin sasana. Hpung jawng a sharin achyin sasana ngu ai gaw, anhte a kashu kasha ni hte kanu kawa ni hpe Karai Kasang a mungga chyum laika azin ayang hti sharin, tsun dan, hkai dan rai nna, Hkristan makam hta hpunda hkap hkra, hkan nang hkan sa lu na matu, hkringhtawng kaja jaw ya ai lam rai nga ai. Dai hta ahkyak madung gaw, hpan Madu Yehowa Karai Kasang hpe tsawra nga na lam, sharin ya na amu hte Madu Yesu hkang da ai ga hpe hkan shadik lu na lam, sharin ya na amu rai nga ai. Nambat masum a A gaw, Karai Kasang hpe tsawra nga na sharin ya ai lam, B gaw, Madu Yesu hkang da ai ga hpe hkan shadik lu na sharin ya ai lam, ngu na garan da nga ai. Ndai A a Karai Kasang hpe tsawra nga na sharin ya ai lam hta, Karai Kasang hpe tsawra nga na sharin ya ai lam hta, malap da n mai, tawn kau da n mai ai lam sum nga ai. Dai ni gaw, langai, myit masin mahkra hte tsawra nga na lam, nambat lahkawng, myit kraw lawang mahkra hte tsawra nga na lam, nambat masum, n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga na lam, myi man mahkra hte tsawra nga na lam ni rai nga nna, dai hpe hkan sa ai ni tai hkra sharin ya ra nga ai. Nambat B hta e, Madu Yesu hkang da ai ga hpe hkan shadik lu na sharin ya ai lam ngu ai hta e, Madu Yesu hkang da ai ga hpe hkan shadik lu na sharin ya ai lam hta ahkyak dik ai lam mali nga ai. Dai ni gaw Karai Kasang a mungdan hte Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga na lam, Mahte daw kaba 6 daw kaji 33. Nambat lahkawng, Yesu a lam sharin la nga na lam, Mahte daw kaba 21 daw kaji 29. Nambat masum, tutnawng e akyu hpyi nga na lam, Luka laika daw kaba 18 daw kaji 1 hte, nambat mali, shada da tsawra nga na lam, Yawhan daw kaba 13 daw kaji 34, Yawhan daw kaba 14 daw kaji 12 hte 17 ni rai nga ai. Dai lam ni hpe hkan shadik lu hkra, sharin ya ra nga ai. Lahta e tsun lai wa sai hpung jawng a sharin achyin sasana lam lahkawng a myit mada ai lam madung gaw, kamsham ai sape hpung masha kaji kaba yawng hpe Chyum laika hte Karai Kasang a atsam hpe chye chyang lu na lam, sari rawng nna chyoi pra ai wenyi hte hpaji hta myit kup ai, jet ai Hkristan tai lu na lam hte, mungkan hpe sasana galaw daw jau ai sape kasa ajet ni tai wa lu na matu rai nga ai. Dai rai nna, dai ni na anhte hpung masha hkum ngau shagu gaw, hpung jawng a sharin achyin sasana hpe myit dum nga ra ai, shang lawm gun hpai ra nga ai. Shing rai yang, anhte a dinghku ni gaw Hkristan makam hpe hkringhtawng shachyaw ya ai hpung jawng a ru npawt tai wa nna, hpung jawng a sharin achyin sasana mung awng dang galu kaba wa na rai nga ai. Ga hpungdim, ga hpungdim hku nna anhte a dinghku ni gaw hpung jawng a ru npawt rai nga ga ai hte maren, hpung jawng ma ni a sak hkrung lam hta ru jung nga sai Hkristan makam hpe wut shagrum dat ya lu u ga, matu mara, hpung jawng a sharin achyin sasana magam hta shawoi na hta, shawng na hta grau grau nna, jawm gun jawm hpai ai hte daw jau sa wa ga law. Hkristu a magam hta, Sarama Nang Ya Han, hpung jawng hpa-awn, Ut Hkai Ginwang, nga na ka da nga ai. Anhte hpu wa hpungtau Pya Tu Awng gaw Yangon ya ja ha kaw galaw nga lam ni hpe mung, dai ni tsun dan, shaleng dan ya rit nga na mung tsun da re majaw, anhte Yangon Jinghpaw Hpungga Hkalup Hpung ya ja hka galaw nga ai Hpungjawng Sasana Magam Hpung ni hpe mung loi mi hpra dan yu nngai law. Anhte ya ja hka buga hpung kaw gaw hpung jawng grai n-gun ja ai hku re, nawku hpung hta manu mana mu di di rai na, grai rawt jat galu kaba wa ai hpe mu lu ai. Hpung jawng ma ni gaw htaw nursery kaw na, junior, junior high, dai kaw na youth, dai kaw na tsang mi hte tsang mi nga. Ndai kaw e, nursery kaw na sharin achyin dat ai ma ni hpe junior, junior high hkan e matut na sharin achyin ai, dai kaw na youth class ni kaw na sharin achyin ai, dai kaw na ramma, dai hte tsang hte tsang mi di hkru na, sharin mat wa shaloi, hpung jawng ma ni gaw grai n-gun lu, grai chye chyang wa, grai myit su wa, nawku hpung hpaw mung grai madi shadaw wa lu hpe mu lu ai. Ya, nawku hpung kaw e, magam gun wa sai, hpung sara sarama ni naw grai law wa sai. Ndai Sunday school kaw na, hpung jawng kaw na kaba wa ma ni i, chyum jawng lung ai, nawku hpung kaw e bai, hpung magam ni bai gun wa ai, htaw sasana kaga shara de magam gun hpai, hkawm sa wa lu ai, ndai zawn e na, ma ni grai galu kaba rawt jat wa hpe mu mada lu ai. Hpaji hta mung grai hkung kyang ai, myit su ai hte galu kaba wa ai lam shagu hta, grai kam maram ai i, nawku hpung hpe grai madi shadaw lu ai ma ni byin tai wa ai hpe mu mada lu ai hku re. Dai majaw, hpung jawng mung gaw manu mana nawku hpung hta ahkyak dik nga ai, nawku hpung hpe madi shadaw lu dik ai lam langai re ngu na, tsun dan yu ai. Shata mi hta kalang gaw, ntsa htap na, kanu kawa ni nawku ai kaw e, junior choir ngu na wa shang mahkawn ma ai. Junior choir mahkawn ngut jang gaw, npu de bai yup rai na, nawku, Yangon ya ja gaw htap masum re hku rai nga, ntsa dik na htap kaw gaw, kaba ai kanu kawa ni nawku ai, myit simsa hte nawku ai. Dai gaw ai lapran kaw gaw junior, junior high ma ni gaw, dai gaw nawku hku ai, junior church ngu na dai gaw nawku galaw ai. Htaw, lawu npu htap de gaw nursery ma ni nga na dai, laning mi kaw na laning mi jan, mali manga ning du hkra re ma ni gaw dai nursery kaw kaw e, nawku daw jau ai. Dai kaw e ma grai kaji ai nkau mi gaw, kanu ni mung ma kaw let sa shang lawm rai na i, dai gaw ngu di di rai na, ndai hku jawm nawku nga hku re. Ndai zawn e na, galaw hta e, Sarama kaba nang htoi, nang Japan kaw mung sumla na hkra nga lai mat wa sai, anhte Sarama kaba Doctor Nang Htoi gaw shi grai rai na ap nawng ai. Ndai hpung jawng ni rai na n-gun ja wa, wu di di re wa gaw, ya she, ndai hku, grai mu mada wa hku rai nga, lai wa sai, shi nnan galaw wa ten hta gaw, hpung jawng hpe kadai n-gun n jaw, htaw nursery mu chyu nga yang kadai n-gun n jaw, rai na, grai myit htum lai wa sai hku rai nga, dai majaw, Sarama Doi Mai hte Sarama Nang Htoi gaw grai myit n pyaw i, myit hta n kut ai, dai hku na n-gun n lu ram ni grai byin lai wa sai, Sarama Doi Mai mung, hpung jawng htai nga jang, paling kaw mungga hkaw shaloi, ma ni kaw arang hpang ga, nga na mungga ga baw hte, ging gang rai na i hkaw tsun lai dan rai na galaw wa sai hku rai nga. Ma ni lam, ya, camp ni galaw ra ai, budget, dai hku dai hku ra na re nga yang gaw, kanu kawa ni kadai mung upasi n dum ya, kadai mung n-gun n jaw lawm. Ya, Sunday school gawk ni grai chyat wa sai, shara lajang ya mi nga yang gaw, gade mung upasi n dum ya re, dai hku byin ai hku rai nga. Htaw ma ni mu chyu, hpaw da ma ni dai npu htap kaw gaw myau ni nga rai majaw, dai gaw chyinghkrawng ni grai wa, ndai htinglung ni bang ya re, shingdi ya ni ya nga timung, kadai tsun timung, gade mung aye n la ya ai, dai hku rai na, hkrai byin lai wa. Dai ten hta gaw, nawku nnan gaw gap ai ten re majaw mung, rai na sai i, kanu kawa ni, nau myit lawm ya, nai ma kaji magam hpung ni hta, nau myit n shang sha ma ai. Rai timung, anhte kanu kana Sarama kaba Nang Htoi ni, Sarama Doi Mai ni, shanhte grai shakut ja ma ni gaw, shanhte arang grai bang ai. Budget n lu timung, tinang na excite hku na i, grai rai na shakut lai wa. Ngai mung dai kaw e, hpung jawng Sarama hku na i, Sunday school Sarama hku na, shi ning dang Sarama Nang Htoi hte rau ni hku rai na, jawm ap nawng lai wa sai hku rai nga. Re ten hta e, Sarama kaba Nang Htoi gaw manu mana ap nawng lu ai, ma ni camp galaw na sai nga jang, budget n lu timung, excite na i, lu ai hte mi ma ni hpe e, dai hku galaw. Rai na ndai, Myen mung kaw gaw shara kaga magam sham i ni poi lamang grai law ai. Dai gaw anhte ma ni wam wam dam dam rai na, dai gaw n yawng nang mat u ga, nga myit mada, ma ni hpe nawku hpung de myit lawm na, nawku hpung kaw e, grau na myit shang sha wa mu ga matu rai na i, kaga ni poi lam ma galaw na sa, lam ma Thadingyut poi du wa sai nga jang, anhte nawku hpung gaw kyem galaw sai. Hkyen hta dang wai Christmas kaw mahkawn na matu mahkawn ni i, manu mana laika man 10 dang rawng ai laika buk hte nawng re mahkawn ni hpe alut nan woi mahkawn ai hku rai nga. Dai gaw anhte hpu kawa sara Tsaw-lum ni mung grai madi shadaw le wa sai i, grai hkrum le wa sai, Sarama Hkawki ni rai na. Hkyen hta na le kyem twi na na le October hkan e, October Thadingyut poi hkan e n wam dam na matu kyem bang rai na, dai gaw mahkawn ni woi shayang rai na, htu dazau nai poi du wa sai, dai gaw shi a jawng pat sai nga jang, dai shaloi mung kyem gaw bang i, ginhtawng rai sai nga jang mung, chyum kaw laika sharin ai, ginhtawng chyum jawng nga na sharin ai, dai gaw htu kalang lang gaw, Chang ta de woi sa, htu Ngapali de du hkra woi sa, Taunggyi hkan de woi sa, rai na ma ni, junior ni, junior high ma ni, ramma ni, kaji kaba, manu mana mya she re ma ni, 200 jan 300 re ma rai nga. Dai ni hpe Sarama kaba gaw manu mana rai na woi awn ai, kanu wa nkau mi gaw, dai ram Chang ta de sa hka hte hpa hte hkrit ra, dan ai hkan woi sa nga na grai, a pawt ai ni nga rai timung, Sarama gaw, kyu hpyi na sa na re, ma ni hpe nanhte mi jahpaw ra i, hpaji shaje shajang ra, lam magup hku na, pa wun shing li lam muk hku na mung shanhte hpe galaw ya ra nga majaw shi gaw, grai ap nawng ai, manu mana kyu hpyi rai na ma ni ahkying byi hkan yu, rai na shana kyem galaw jang mung, shi nan ma ni hte rau yup na, rai na, yup sai nga jang yawng, yup sai kun yawng hkan kawan, jahpawt rawt jang, dai ma ni rawt rawt, dai ya gaw PT den, PT galaw na, ngu jang, hka shin na, ngu jang, sharin hpawng de, dai hku rai na, galaw mat wa. Sunday school Sarama ni hpe mung i, shata lahkawng kalang, shata masum kalang, zuphpawng shara, dai ya ndai gara hku sharin sa na, gara hku gara hku rai nga, gara hku matut na galaw sa na, ndai hpe galoi mung zuphpawng woi galaw ai, Sunday school Sarama ni gaw ma ni rai n du yang jau du ra ai nga hku i, ndai kanu kawa ni gaw, gawng mi sa timung, Sunday school Sarama ni gaw n mai hku rai nga, ma ni rai n du shi yang jau du na, ma ni hpe hkap tau la ra, hkalum la ra, ndai ni kaw na gaw, dai gaw kaw gaw Sarama n du shi nga ai, ya ma ni gaw du Sarama n du nga ai, dai ni yawng hkan check rai na i, yawng e briefing jaw rai na, grai woi galaw hku rai nga. Nanhte na kalang mi gaw, woi dwi langai mi kyem galaw nga jan gaw sa wa. Sa wa na she, ya hkying tsat htu sai shan mung n jaw sha, dai ni kashu gaw, kanu kawa ni shata mi sen nga kru shi tam na shagun jaw ai kashu re, nga na sa tsun ai hku rai nga. Rai wa na, Japan kaw bungli galaw ai kanu kawa ni nga hku rai nga. Dai jang kashu, woi dwi wa e, dai hku nga mung sa tsun katut ai hku rai nga. Hpa majaw ta nang gaw, ma gaw i nta gaw ran gaw, yup, rawt ai hte, ke, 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 ma, rawt nu sha, rup rawt ai hte, lang da, sha ku de rai na hku rai nga. Kyem gaw gaw dai hku n mai, yawng rawt ai ten, PT galaw na, hka shin na, yawng, jasan seng ngu jang hte, rau lu rau sha na ngu jang, shi tsang mi hte tsang mi, dai hku, tsi hte kan hte, woi galaw, ten hta i, kanu kawa nkau mi gaw, dai zawn e, sa tsun ai ni mung nga, re hku rai nga. Nkau mi bai ram gaw, nye kasha gaw nta gaw, lusha grai sharu ai re, dai mung n chye sha ra, namlap mung n chye sha i, kasha nga sha sha nga na, na hku atsang arang rai na sa pawt taw rai jang gaw, dan ni mung lawm jang i, dai ma na shi nan gaw, n pyaw hku rai nga, manang ni gaw jawm yu wa, loi mi ahtu san rai na i jawm yu wa rai jang, shi mung n pyaw wa. Rai jang gaw, kanu wa ni grau ji chya wa, grau ji chya jang, jawng mung n kam sa, laga mung n kam hti ya wa, tan mung ning mi mung n awng hkraw, dai ni byin wa hku rai nga. Dai majaw anhte kanu wa ni myit dum la mai i, ma ni hpe shi hte shi, sara sarama ni ta gaw ap da jang, manang ni galaw ai hku jawm galaw na, manang ni gara hku sha yang mung, chye sha hkra, manang ni gara hku yup rawt yang chye rawt hkra, ndai hku, sara sarama ni hpe mung kam let ap da yang, grau na kaja ai hpe mu lu ai hku re. Rai nna, kalang lang gaw i, ma ni shada ga law hkat kun rai jang, kanu kawa ni nan gen sa wa na, dai, nang bai shakrit wu lai, hpa baw na anya taw, nga gaw ni, manang kasha hpe sa lu shakrit dat jang, dai mani sum bai rai wa i, dai zawn re kanu kawa ni mung nga chye. Dai na kalang yawng ai Japan kaw rai nga ai ma kanu langai mu ga, shi gaw ma kaw n law rai jang, htawra kaw mi gumgai dai, shi kanu hta pyi grau gumgai sai gumgai langai gaw ma hpe, kai tsawm ai i, kai mi su di nga sa, sa jum sa shaga rai nga ma dai gaw, gumgai dai hpe htawng ai hte htwi ai hte rai galaw taw nga. Kanu dai mung hpa mung n tsun, shi kasha dai hku galaw timung, shi mung dai hku sha, yu taw ai hpe ngai gaw makau kaw na grai yu mau taw nga. Ni myit de na gaw, kai ma dan re galaw gaw n re gaw, kaba ni shingdi gaw n re gaw, ngu na i, ni myit de na gaw shi lang dang mi tsun kau sai hku rai nga. N-gup de gaw n mai tsun ai i, dai zawn re ni mung byin chye ai i, anhte kanu kawa ni tinang kashu kasha ni hpe grai tsawra jang she, mara mung n mu mat ai, jaw ai n jaw mung n dum mat ai, dan re ni byin chye ai hku re. Dai majaw, anhte Chyum mungga kaw mi sha anhte hti lai wa sai Chyum ga kaw gaw, anhte ma ni hpe sharin achyin na lam, moi ga shaka dingsa prat kaw na i anhte hpe tara jahprang laika kaw shadum da ai, yup rawt wa yang mung sharin u, dung nga yang mung sharin u, hkawm sa let mung sharin u, nta nga yang mung sharin u, ngu hpe, anhte hpe shadum da nga ai. Masha hpe tsawra chye na matu i, ga li ga law n mai galaw ai, masha hpe tsawra myit madun ra ai, masha hpe karum ra ai, ngu ndai ni hpe sharin ya na matu mung, anhte mi sha hti ai Chyum laga gaw, anhte hti lai wa sai. Nambat langai gaw, Karai Kasang hpe tsawra chye na matu, shada da tsawra chye na matu, ngu ndai hpe anhte sharin chyin ra i, ma ni hpe, tinang kanu kawa ni gaw ma ni hte aten tup nga ai ni re ai, hpung jawng sara sarama ni gaw, jahpawt nang gaw, 7 na yi 7 yi 7 sha nga ai re majaw gaw, kanu kawa ni gaw ahkyak madung rai na re, tinang kashu kasha ni hpe grau na makam hkring htawng, dai hpe jaw ya ra ai, kanu kawa ni gaw nta gaw atsawm sha sharin ya na matu, mi sha anhte ndai KBC kaw na ka dat ai, ndai laika gaw mi sha hti lai mat wa kaw mung lawm sai. Kanu kawa ni kaw na madung jung nga ai makam masham, kanu kawa ni nan makam masham lu la na, ndai kanu kawa ni kaw jung ai makam masham, kanu kawa ni gaw kasha ni hpe jaw ra ai. Ndai kaw na she nawku de du sa wa jang, nawku hpung na sara sarama ni, hpung magam, anhte nawku hpung sha ni gaw dai hpe bai wut shagrung ya ra ai, nga na ndai KBC kaw na sharai dat ai laika kaw mung rawng nga ai hte maren, anhte kanu kawa ni hku na rai timung, tinang kashu kasha ni hpe maumwi hpai ai hku na mi rai rai, gara hku mi rai, aten tup gaw sharin ra na hku re ngu. Ma ni naw kaji nan hta anhte kanu kawa ni a bawnu mahkra, amyi mahkra, n-gup mahkra gaw ma ni a matu galaw ra hku rai nga. Tsun na n-gup mung n mai pu ai, bawnu mung, amyi mung, ten tup i ma ni hpe hkan yu hkan mada rai na, anhte gaw galaw ra ai. Sarama, nawku jawng du sai Sunday school sarama ni hpe ap da sai nga rai timung, tinang a kasha ni a myit kyang gara hku rai nga kun dai hpe mung, hkan yu rai na i, madi shadaw lawm ra ai, rai na, hpung jawng sarama ni hpe i, nye kasha hpe hkum sharin ya nga zawn zawn re baw ni, ndai zawn re ni, anhte n dum shani na n galaw shut na matu mung, grai sadi ra nga hku re. Tinang a kashu kasha ni shaman chyeju lu la hkra, mi ya sha anhte ndai wukta ni ka dat ai laika gaw, shanhte na makam kaw pyi naw gaw, ယဉ်ကျေးရမယ်လေ၊ သိမ်မွေ့ရမယ်၊ ကုသိုလ်ရရမယ်တဲ့။ ကောင်းစားမယ်၊ လူတော်လူကောင်းဖြစ်ရမယ်။ Shanhte mung, ndai hku na anhte Hkristan ni kaw na lai len la na shanhte ndai ahkyet ni hpe အဓိက sharin wa hku rai nga. Ndai hku rai na, ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့ na she, masha hpe chyeju chye galaw, akyu chye galaw jang she, grau na ကောင်းစား wa na, grau na rawt jat galu kaba wa na, lu su wa na, hpaji chye wa na, ningbaw ningla kaba byin tai wa na, masha kaja tai wa na, ngu ai, tsang mi hte tsang mi, ndai hku nga ai re majaw gaw, anhte kanu kawa ni, hpung magam gun ni, hpung jawng sara sarama ni, nawku hpung sha ni yawng mung, anhte ma ni hpe grai rai na, aram bang ga, ma ni hpe jawm madi shadaw ga, ngu tsun mayu ai. Anhte hpung up wa rai timung, ma dai jaw lai ma jaw ai shani shagu gaw, anhte dum nga na re, kanu kawa hpe mung, ma ni hpe atsawm sha bawng ga na matu, lit la na i nga na, ga sadi hkam la shangun ai. Anhte hpung masha ni hpe mung, anhte nawku hpung na ma rai sai, yawng a kashu kasha rai sai, anhte ma ndai ni kaja wa na matu, hkum hpan wa na matu, anhte yawng lit la na kun, lit lu la ai i, nga na anhte hpe ga san san ai hte na, anhte la na ga ai, ngu na grai lang mung yawng la saga ai, dai hte maren, anhte ya galu kaba wa nga ai ma ni hpe, anhte yawng tsawra myit hte, madi shadaw rai na, bawng ga sa wa ga, ngu na tsun yu ai. Sunday school sharin ya nga ai, hpung jawng sara sarama ni hpe mung grai chyeju dum ai, kanu kawa yawng a malai grai chyeju dum ai hku re, Karai Kasang grau na shaman chyeju jaw ya nga u ga, ngu na, mungga madat na ni yawng mung Karai Kasang kaw na shaman chyeju hte yin tsup nga mu ga law, chyeju kaba sai.